Mejuah-juah man banta kerina, Shalom. Bujur sisehken man Tuhan Dibata i bas pengarak-ngarakna seh i bas paksa jam enda, banci kita pulung guna ngaloken PA Mamre i bas sektor Pilipi nari. Jadi, i bas jam enda enggo sikap selaku tuan rumah, engkap kekelengenta, Mamre Bapa Rini Sinulingga. Perlebe kari man bandu si Mamre kami si mada jabu. Babandu bas kata pengalo-ngalo, rende ertoto, ngoge Pustaka Si Badia, rikut kari ras pengejapenndu. Man bandu si Mamre kami, alu mehamat banci menakenndu. Bujur. Bujur sikataken man Dibata, sebab kekelengenna tetap malur ke tengah-tengah kegeluhenta. Mulai pagi-pagi nari seh asa gundari, kerina kegiatan erdalan alu mejile. Maka paksana gundari, mari kita Mamre Runggun Jambi, melaksanaken ibadah Mamre, ibadah Mamre banci simulai. Pertama-tama, siawali ibadah enda, sipuji Tuhan. Rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 177, bait si pertama saja. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur ka ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam si perkuah, pengkati pusuh kami, ajarindu kami gelah, la gelarNdu terpuji. Sebelum kita megiken Kata Dibata, persada ukurta, sipindo gegeh man Dibata, mari ras-ras kita ertoto. Tuhan Dibata si melias Bapa kami, si kundul i bas Kerajaan Surga. Tuhan, la erngadi-ngadi sehken kami bujur ku adep-adepenNdu si badia. Sebab kekelengenNdu tetep maler ku tengah-tengah kegeluhen kami, e maka bas paksa enda kami beribadah, muji muliaken gelarNdu. Tuhan, pasu-pasu Kam kami, gelah kataNdu si ibegiken kami banci menjadi tongkat suluh i bas kami ndalani kegeluhen kami wari lepas wari. Tuhan, enda peminoen kami man baNdu, ngerana kami dage bas gelar Yesus, sehken kami toto ras ngataken bujur. Amin. Bahan Mamre i bas wari karaben enda enggo itentuken moderamen ibuat bas Galatia 5 ayatna si 13 seh 15, Kata Dibata tertulis bagenda. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas, tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. 14, sabap kerina undang-undang ipersada bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. 15-ken, tapi dibagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam. Metengetlah. Adi la kam metenget, ndang-ndangi kernep me persadanndu e. Man banta teman-teman Mamre bas wari karaben enda, enggo itentuken moderamen, temana e ungkapken nggeluh i bas kekelengen. Tujunna gelah Mamre pertama lebe meteh kerna biak-biak kegeluhen si erpalasken kekelengen. Si peduaken, nggit sisampat-sampaten bas penjemba kekelengen Tuhan. Enda temana gelah sipahami kerina. Jadi mari sirunut lebe ku pudi, kejadian-kejadian bas zaman pandemi Covid pas paksa enda gundari, awal lebe bas ayat-ayat pendukungna bas deban nari si kadih, bagenda nina, "Setiap hari kita diperhadapkan dengan berita-berita menyedihkan dan bahkan menakutkan." Yang sijumpai enda fenomena si terjadi tengah-tengah, baik gereja, kehidupan berbangsa negara, bermasyarakat, enda si terjadi gundari. Orang tidak lagi takut melakukan kekerasan terhadap sesama, jelas, baik melalui kata-kata maupun tindakan. Di dalam keluarga, masih saja terjadi suami memukul istri, istri mempermalukan suaminya, orang tua yang menganiaya anaknya, dan juga sebaliknya. Yang menyedihkan lagi, ini terjadi juga dalam lingkungan keluarga-keluarga Kristen yang sudah ditebus. Firman Tuhan hari ini menyatakan bahwa kami sudah merdeka, tapi janganlah kemerdekaan itu disalahgunakan untuk melakukan kejahatan atau untuk kehidupan dosa. Enda ndai 13. Banta sina-sina Mamre gundari, enda ndai dasar-dasar berpijak emkap Yesus. Yesus si ise? Kai gunana Yesus reh ku doni? Perlu pemahaman si pertama. Ketika hubungan manusia telah tercederai dengan Tuhan, kejadian di Taman Eden, je harus Yesus reh ku doni untuk nyelamatkan kita. Jadi titik permasalahan si gundari. Engkai? Sebab kita enggo gagal melaksanakan hukum Taurat. Tertulis i jenda. Nah, jadi maksudna bagenda. Engkai makana berita keselamatan ini harus reh Yesus yang disebut dengan King of the King, tapi Raja segala raja. Yesus e berbeda ras raja-raja, dinasti-dinasti yang ada di dunia. Engkai maka bage? Adi kerajaan King of the King ini tidak ditembus oleh ruang dan waktu, tidak ditembus, tidak terbatas. Yesus. Jadi enggo ndai siangkai bahwa kerajaan-kerajaan atau dinasti dunia ndai mempunyai waktu, tenggang waktu. Baik dinasti siapa pe, raja-raja pe bage lit waktuna, lit sejarahna, lit sejarahna. Adi enda ndai lang. Kai situhuna bedana raja-raja dunia ras King of the King ndai, raja segala raja ndai? Lit bedana ia sada. Adi kerajaan dunia bercerita tentang politik, ekonomi, ras debanna. Adi jenda lang, cukup gampang, hanya patuh kepada Tuhan Bapanya, kita sudah diselamatkan. Masalah si timbul adi lit katakenna di jenda kesalahpahaman. Bahwa nina kalak Jahudi harus ndalankan undang-undang Jahudi, enda bas kitab Penuntunna, ikatakenna aja baca sini di rumah, bahwa tabeh naring jadi Kristen, tidak bersunat, tidak menjalankan undang-undang. Nina Yesus tidak perlu. Cukup percaya kepada Yesus, Anda, hubungan Anda dengan Tuhan sudah diperbaiki. Nina Yesus. Gundari cuanta. Sebab ia la ngajarken politik, ngajarken keselamatan, kekelengen. Jadi bedana raja-raja dunia, Yesus ndai. Yesus memang sieteh ia Tuhan, ia Dibata. Sekali anak manusia, sekali dia Dibata. Dua karakter ia. Dua karakter ia. Jadi si perlu si pelajar man Yesus, banci ia memanage emosina. Contoh, peki. Menang ia, ke? La lawanna. Saren-saren, ciduri. Bedana manusia-manusia ras Tuhan, raja-raja ndai. Yesus la perlu pengawal. Sina-sina Mamre la perlu pengawal. Ia perlu hanya taat kepada Tuhan. Jadi sekerina ujian-ujian si alamina, sada pe la berhasil nggulingken ia. Jadikan roti jadi batu, maka roti la ia nggit. Kai nina Bapaku, e si kudalanken. Bedanya raja-raja dunia, raja-raja King of the King ndai. Banci kuasaina emosina, banci managena, banci kelolana emosina. La banci menang setan. Maka ia kataken, raja segala raja. I bas, adi kalak Karo kataken, i bas kemulianna pe la terlawan kita. I bas negatifna pe tersiksa kai la terlawan kita. Memang e ia maksud dengan raja of raja. Lang di kita raja dunia melale, beru ni raja nina kalak Teba. La sada pe nai, la ndungi sada pe. Jadi, untuk mempersingkat waktu, sebab enda online, mari dage kembali ke undang-undang Tuhan. Undang-undang dunia kerina gagal. Lit undang-undang pidana, undang-undang berkembang, la sada pe berhasil. Ai, undang-undang hukum, erbuena kalak jahat, erbuena kalak si bunuhen bagi si pertama ndai, si kumurun belakang ndai. Ndai si terjadi kerina, saling membunuh, saling mencaci. Makana penutup, i bas ngadapi COVID-19 enda, mari kita ikuti anjuran pemerintah ras gereja. Inti utama. Ula kita si baba barandana bagi si pertama ndai, pembukaan ndai, membunuh ini itu, lanai. Kita memberitakan keselamatan. Ulanai kita bagi refrainnya lagu The End of the World. Ketika aku bangun, aku merasa heran, kerina si ban randana. E kin bari si terjadi gundari. Bujur, enda ca banci peseh kami man banta, marilah kita kembali ke hadiratnya, ke ajaran-ajaranna. Alu bage ngenca kita banci sidalanken tema ndai, nggeluh i bas kekelengen, meteh kerna biak-biak kegeluhen si erbelasken kekelengen, nggit sisampat-sampat, sebab kita enggo bagi raja segala raja ndai, e anutenta, e panutenta, enggo nggit kita ngalah, enggo nggit kita lanai kita ego. Sebab adi sekali kali, ban online enda la banci gedang, terjeng saja lebe bujur. Untuk merespon kata Dibata ndai, sipuji ka muli Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 281 bait 1 si kedua. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi ia. Kekelengenna maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Ngasamken kesah nggitna kepe ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Ya, bujur isehken kami man bandu si Mamre kami selaku tuan rumah, kekelengen kami, Abang Bapa Rini. I ja ndai enggo tangkas terang ogikenndu Kata Dibata i bas Galatia 5 ayat 13 seh 15, bage pe rikut ras pengejapenndu. Jadi i bas si e kerinana, mari siterusken acaranta, guna pengejapen si Mamrenta si deban, emkap ibereken kami man bandu, pertua kami, Bapa Biran Gusinga. Ya, bujur. Senina Mamre si kelengi Tuhan, jenda kuturiken ka pengejapenku sitik, situhuna enggo cukup jelas ndai ban Mamrenta selaku tuan rumah. Amin bage gia tambahi kami sitik i bas kesempaten enda. Jadi, erpalasken oratenta si nibuat ndai i bas Galatia 5 ayat 13 seh 15. Jadi, enda surat Rasul Paulus man perpulungen Galatia, i ja paksa si e lit terjadi perpecahen erkite-kiteken pemahamen si la payo i bas kalak Kristen Jahudi si menganggap pemahamen agamana ras kelompokna me akapna si benarna. Bage pe i bas paksa si e, perpulungen Galatia salah menafsirken kerna kebebasen ntah pe keselamaten si ibereken Kristus arah kematenNa i kayu persilang. Jadi, kenca ibegi Rasul Paulus kejadin si lit i bas perpulungen, e maka ibanna suratna man perpulungen Galatia enda guna mereken penjelasen man perpulungen bahwa erti daripada kebebasen si nibereken Kristus arah kematenNa, maka labo banci kebebasen e rate-ate bagi sura-sura daging, amin pe erban dosa. Enda ia si terjadi i bas paksa si e i bas tengah-tengah perpulungen. E maka iban Rasul Paulus me surat enda guna pengelayasi man perpulungen, gelah ola salah pengertinna. Jadi senina Mamre si kelengi Tuhan, tentu nggo seh man banta kerna Kata Dibata, si temanta pe ndai enggo ituriken tuan rumah, maka i jenda situhuna tujunna e me gelah kita sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten. Jadi man kita kalak Kristen, pada khususna si enggo erkiniteken, berarti lanai lit hambaten i bas kita guna nehken kekelengen, bage pe sisampat-sampaten. Bage pe i bas ayat 14 jenda ikatakenna, "Kelengilah temanndu manusia bagi dagingndu jine," nina. Tentu enda jadi dasar man banta selaku kita anak-anak Dibata, bahwa tuhu-tuhu i bas kita tuhu-tuhu enggo pelin-pelin kekelengen si arus sidalanken kita i bas kita ndalanken kegeluhenta i bas tengah-tengah doni enda. Jadi, senina Mamre si kelengi Tuhan, kai dasarna maka banci enda sidalanken? Tentu salah sada lebe kita la banci megajang rukur, la banci sicekurak-cekuraken, la banci ndahiken dahin si la mehuli. Jadi kerina kita enggo bayak i bas kiniulin erkiteken kita enggo ras Kristus. Jadi arapen kami, e maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man temanta sada kiniteken. Enda me harus kita erpala-pala ndalankenca i bas kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, gelah tuhu-tuhu arah kita banci itandai kalak Bapa si isembah kita, e me Dibata bage pe ras Yesus Kristus, gelah tuhu-tuhu kita selaku anak-anak Dibata banci ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Enda kuakap banci kutambahi sitik kal i bas kesempaten enda, bujur. Ya, bujur isehken kami man bandu, senina Mamre kami, si enggo nambahi pengijapen i bas tuan rumah nari. Bage pe siterusken ka, i bas tambahenna, i bas senina Mamrenta si ras kita pulung jenda, emkap Bapa Pepi Tarigan. Bujur man banta, senina Mamre si kelengi Tuhan, enggo ndai ras-ras kita megikenca kerna PA Mamrenta i bas berngi si sendah. Jadi kutambahi ka sitik kerna pengejapen asa pemetehku si lit. Jadi ndai ogenta i bas Galatia 5 ayat 13 seh 15, enggo ndai iogeken tuan rumah. Si temana emkapken nggeluh i bas kekelengen, si tujunna emkapken si pemena meteh kerna biak-biak kegeluhen si erpalasken kekelengen, ras si peduaken nggit sisampat-sampaten bas penjemba kekelengen Tuhan. Nah, jadina senina Mamre enggo ndai sibegiken ayat 13 nina ndai, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ula kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate jemba-jemba kam guna sisampat-sampaten." Jadi nina Dibata man banta maka ikatakenna kita enggo jadi manusia si bebas. Pengertin manusia si bebas enda megati sisalahartiken. I bas bimbingenta jelas katakenna maka nina megati pemahamenta bebas dingen e bagi ate-ateta. Bebas erban sura-suranta saja si pejanjang, bage me kira-kira. Jadi jenda labo maksudna bage, bebas enggo ibebasken Dibata kita i bas kuasa-kuasa dosa nari. Maka namin turah je bagi perukuren Kristus, emkapken alu dem keleng ate. Sebabna i bas ayat 14 jelas katakenna, kerina undang-undang ipersada i bas pedah, e me kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu jine. Jadi endam ia undang-undang si pematang situhuna. Uga kita engkelengi manusia bagi dirinta jine. Banci kin kita ngasup engkelengi kalak si deban, adi la kin lit kinitekenta, bage me kuakap sitik pengertinku. Jadi dasarna kerina kiniteken enda me dasarna. Adi la lit kinitekenta, labo kita ngasup engkelengi kalak si deban. Sa em undang-undang si pematangna. Jadi adina enggo lit kinitekenta, kuat ninta imanta, enda jelas makana banci ngasup kita engkelengi kalak si deban. Jadi, i bas bimbingenta enda ikataken makana lit faktor-faktor si menghambat i bas kita nehken kekelengen. Jadi nina jenda i bas bimbingenta, hambatan enda me kapken si pertama meganjang rukur. Makin megati nge enda terjadi bas kegeluhenta. Sidah pe bas dunia nyata megati bage si terjadi. Artina, ita siakap si lebih pantas asa kalak si deban. Kita siakap mon-mon lebih erkiniteken asa kalak si deban. Jadi enda mabasa kita meganjang rukur, uga ninta nehken kekelengen adina bage denga prinsipta. Adina kalak si deban lebih rendah nge siakap asa kita. Tentu la kita ngasup nehken kekelengen e adi bage denga perukurenta. Si peduaken nina i je megati lit kepentingan pribadi ntah pe kelompok. Si enda pe usur kal menghambat i bas nehken kekelengen enda, adina sidah bas realita si lit i bas jaman si gundari. I bas perpolitiken i bas negarata enda. Makin kapndu enggo merpecah-pecah kerina. Kepentingan kelompok-kelompok sendiri je si muncul si teridah. Jadi adi enggo bage uga kapndu nari banci kekelengen ndai tersehken. Adina sada kelompok ras kelompok si deban lanai bo akapna ia banci sada rarasen. Tentu jelas la mungkin mampu ia nehken kekelengen nandangi kalak si deban ndai ntah pe ku kelompok si deban. Jadi alu sehna kata enda man banta kerina, uga kin biak-biak Kristus engkelengi manusia, enda min ipeseh gundari man banta man kita kerina Mamre, gelah biak-biak si enda banci siusih, uga kin biak Kristus nehken kekelengen man banta em jadi pedomanta, gelahna min kita banci nggeluh i bas sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten. Jadi enda me kuakap sitik dasarna makana banci kita ngasup nehken kekelengen alu litna kiniteken si mbages, uga kin Tuhan Jesus enggo nehken kekelengen man banta kerina, bage ka min kita nehken kekelengen man teman-temanta si deban. Bage me akap kami sitik kerna pengejapen si lit i bas kami, bujur. Ya, siterusken ka acaranta, i bas si ndai, isehken kami bujur man bandu senina Mamre kami, Bapa Pebi Tarigan, i ja enggo ertangkas terangna kerna pengejapenta kerinana, kerna oratenta berngi sendah, emkap iangkat i bas Galatia nari. Jadi, sope langa siterusken acaranta guna irangkum Eukarista, mari sipuji Tuhan, i bas nomor 239 ayat 2 saja. Tuhan Yesus metunggung dat puji, perban Ia si ngajari kita kin, kekelengenNa la erkeri-keri, adi pake la pedahna sepagi. Dage mari kita kerina, lam sipuji gelar Dibata, ulanai ukur erberat. Terpujilah gelar Tuhan, i bas puji-pujin si enggo sipenangki man Tuhan Dibata. Jadi, i bas penghujung acaranta enda, engkap guna rangkum renungen ntah pe mereken kesimpulen, enda iserahken kami man bandu vikaris kami si guna ertugas berngi sendah. Jadi man bandu vikaris kami, alu mehamat banci benakenndu. Bujur. Ya, syalom man banta kerina kekelengen kami, Mamre i ja pe kam ringan, ntah pe bapa kami ningku sekali, syalom. Ya, mejuah-juah man banta bage pe kekelengen kami Mamre si i rumah kam, si radu ras kita ngelakoken PA Mamre, ya, i bas wari si sendah enda. E makana iulihi kami sekali nari bahan ogenta si enggo seh man banta i bas wari enda, emkap ibuat i bas Galati 5 ayat 13 seh 15. Janah pe temana bagi si enggo ogendu ndai, emkap nina nggeluh i bas kekelengen, ya, nggeluh i bas kekelengen. Janah si pertama lebe kekelengen kami, bapa kami, i ja pe kam ringan, lit sada ilustrasi enda kubahan guna menerangken, ya, isi perikop i bas Galati 5 ayat 13 seh 15. Bagenda nina, sekalak tukang sayur, ya, si erbinaga sayur ia, ia erbinaga enda itengtengna sayurna, bage me ia, ya. Memikul, ya, dagangannya. Ya, janah enda ia erdalan, ya, menuju ku pajak, ya, ku pasar, i bas sada sebuah kota lah, ya, sebuah kota. E makana i bas paksana ia erdalan e, ipikulna gule ndai si man dayankenna e, lewat mobil pickup, ya, mobil pickup si biasana ikataken mobil box, ya, ntah pe si belakangna kosong, bagelah. E makana ipengadi supir me mobil ndai, ipengadina, "Mari nangkihken teman," nina, man si erbinaga gule ndai. E makana meriah ukurna me bage, meriahlah ukurna, aturna ia ndai erdalan, enggo datas mobil, nangkih ia, e maka i belakang ia, e makana i bas perdalanen, i bas perdalanen mobil enda ndai pe ku pajak, ya. Kai si terjadi kepeken, si erbinaga gulena enda ndai labo ia kundul, tetapi tetap ia cinder. Cinder ia, janah, ya, tengtengna denga lah, ya, pikulna denga gulena ndai. Kai ertina ilustrasi enda? Si ateku ngatakenca nerangken i bas perikopta i bas wari si sendah enda. Kepeken, ya, selaku kita, ya, kalak Kristen, ya, me enggo enda kita tek bahwa keselamaten si ibereken Dibata em, emkap asalna arah kinitekenta, ya, nandangi Kristus. Memang dage, kita enda kerina selamat, ya. Tetapi perbahanenta nge enda rusur bagi si gelgelai lalap. Bage me ia. Bagi sekalak binaga sayur ndai, gule ndai. Enggo isampati kalak ia, tetapi ya, dia tidak mau berubah bage me ia. Tetap ia cinder, cinder, situhuna ndai banci nge ia kundul. Tetapi perbahan tingkah lakuna si enggo menjadi kebiasaan, ya, seharusnya dia bisa duduk, enda cinder ia lalap. Bage kang kita selaku kita manusia. Ya, bage kang kita selaku manusia. Kita ninta nge enda enggo selamat, ya, tetapi perbahanenta nge enda rusur la nuduhken kita selamat, ya. E makana selanjutna pe i bas perikopta, ya, i bas wari enda, i bas Galatia 5, adi nehen kami jenda secara menyeluruh, lenga lebe kita, ope denga kita masuk ku ayat 13 seh 15, i jenda Paulus nerangken, ya, nerangken enda secara tegas, ya, nerangken jenda. Ya, secara tegas, engkai makana secara tegas, enda katakenna kepeken bahwa, ya, kalak enggo meteh nge enda bahwa ia selamat. Oke. Bage kataku ndai, sieteh nge kita enda enggo selamat bage. Emkap asalna perbahan, ya, kinitekenta nandangi Kristus me bage. Perbahan iman kita kepada Kristus, ya. E makana, adi enggo kita ikataken selamat, berarti kita enggo bebas, ntah pe merdeka, nina bahasa Indonesiana merdeka kak nina. Enggo mengalami satu kemerdekaan, ya. Kemerdekaan enda bebas arah dosa-dosa nari, ya. Tetapi, ya, bagi nina Mamre ndai, bas perlebe ndai, kita salah memakaikan, ya, kata bebas enda. Kita salah memakaikan arti daripada kemerdekaan arah dosa-dosa enda. Biasana enda seri bagi flash disk, adi flash disk dakam. Masuk data ku bas, dakam, masuk data, banci nge ihapus. Ya. Banci ka nge enda si isi ka ngulihi bagem. Kita enda labo banci bagi flash disk bage. Adi kita enggo iapusken dosanta, lanai bo banci kita iisi alu dosa. Seharusnya begitu kemerdekaan itu kita pahami. Ya, seharusnya begitu, ya. E makana Paulus negasken jenda ndai, ya. Gelahna adi enggona kita selamat, ntah pe adi enggo kita mengalami kemerdekaan, adina kita enggo bebas, ya, arah dosa-dosa nari, biakta ula nari min, ya, kita berpaling daripada Kristus, ya. Ula nari min kita, ya, nggeluh i bas nggeluh si dekah, ya, ntah pe i bas dosa. Bage me si dimaksudken oleh Paulus i bas perikopta enda. E makana i bas ayat 13 seh 15, i jenda itujuken Paulus i jenda, ya, khusus enda nandangi kalak si kinitekenna enda la goyah, enda kinitekenna paguh arah pengajaren, ya, pengajaren-pengajaren si sesat, ya. Ia la terpengaruh arah pengajaren-pengajaren si sesat i bas kegeluhen i bas perpulungen Galatia. E makana, tetapi si terjadi i jendalah bagi kataku ndai, ya, salah mengerti pemahaman, salah mengerti arti daripada kemerdekaan si enggo ibereken Kristus man bana. Ya, salah mengerti. E makana kalak enda ndai menyangka, ya, berarti merdeka i jenda hidup tanpa aturan. Ya, adi enggo kataken sekalak merdeka, bebas, berarti kita ini bebas, ya, melakukan apa aja tanpa ada aturan yang bisa mengikat diri kita. Bage pemahaman kalak enda ndai. Ya. Sedangkan, ya, Taurat i jenda adalah aturan, ya, aturan-aturan guna kita ndalani kegeluhen bagi kalak si enggo imerdekaken oleh Kristus. Em kap nina saling engkelengi ataupun saling mengasihi. Enda banci sinen i bas ayat 14, ya, ayat 14. E makana kekelengen kami, Mamre i ja pe kam ringan, i bas bahanta, i bas wari si sendah enda, nehken bahwa nggeluh i bas kekelengen, ya, selaku kam Mamre. Uga nge pengertinndu sedekah enda, adi enggo ikataken kam selamat, apakah adi bas diskusi ndai nina, kai denga nge si erbahanca makana kita rusur denga, ya, la ikut Mamre, ya, bagi tempa si kurang i bas kita ikut PJJ. Adi ninta ndai bahwa kita enggo selamat, tetapi la sidalanken, la sidalanken kai si menjadi sura-sura Dibata e. Kai mungkin kira-kira penyebabna, ya? Mungkin kira-kira penyebabna. Enda banci kuakap jawabndu bas pusuhndu sekalak-sekalak, ya. Sabap adi sinen pe da kam, piga-piga kali kunen i bas PA Mamre online si enggo piga minggu enda silakoken. Tehndu kin ise si sitikna kal si mengikuti PA-PA enda? Mamre. Kai nge si erbanca bage? Ya, kai nge si erbanca? Apakah si baba kesimpulen e nge bage? Pendeta, adi pendeta seri-seri kang bage mia, seri-seri kang pendeta pe ntah aku, seri-seri nge jumlahna lalap e bage. Mbiar aku, saja nge lalap jelmana. Bage. Kai nge si terjadi? Fenomena apa ini? Ya, fenomena apa yang sedang terjadi? La sieteh bage. Tapi mungkin banci jawabndu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Ateku ngatakenca man bandu kerina Mamre, ya. I bas kam nehken kekelengen, ya, i bas temanta, i bas wari enda, ya, i bas kam nehken kekelengen. Bagi sue motondu selaku kam Mamre, ermediate ras erpemere. Enda ngatakenca adalah mediate enda, enda mekapken salah sada contoh nehken kekelengen, ya. Erpemere enda pe salah sada nuduhken bahwa enda nuduhken bahwa nehken kekelengen, ya. Apakah itu sudah terjadi? Ya. Puji Tuhan, adi enggo terjadi ninta me bage. Tapi ateku ngatakenca adalah, ya, i bas kita ndalani kegeluhenta selaku kam bapa, ya, mungkin i tengah-tengah jabu pengalamenndu nge enda si buen asangken kami anak-anakndu bage. I bas nehken kekelengen nandangi i tengah-tengah jabu. Ya, pengalamenndu si mbuena. Ateku ndai lit min kam nuriken contoh i bas kam nehken kekelengen nandangi jabu, tapi ndai labo lit, tapi puji, pe labo dalih, ya, mungkin kari banci i bas wari sendah enda banci kari pebagesindu ka i bas kam nuriken pengejapen i bas pusuhndu sekalak-sekalak, ya. E makana adi i bas tengah-tengah jabu enggo ituduhkenndu kekelengen, ya, enggo ituduhkenndu kekelengen nandangi jabu, seharusna pe banci ituduhkenndu nandangi teman-temanndu Mamre. Nandangi teman-temanndu Mamre. Banci kuakap iselidikindu, ise-ise saja nge enda si langa er-PA Mamre bage mia. Contoh kecil nge enda ya, contoh kecil. Sabap mbiar aku da kam, deba si er-PA Mamre enda pe, ya, gelah ia enggo er-PA Mamre saja bage. Labo ia peduli nandangi temanna, ih, gua nge makana aku nge ngenca i jenda bage. Seharusna pe da kam, ih, mari teman, uga nge carana, apa yang menjadi penyebab, ya, makana bagena si sitikna kal kita er-PA Mamre. Banci sidarami solusi. Ya, mungkin berbagai macam banyak solusi yang bisa kita buat di dalam memecahkan masalah ini, ya. Tetapi i bas pembahasenta i bas wari enda, i bas nggeluh i bas kekelengen. Kuakap kam, ya, bapa kami, enggo pasti kam nggeluh i bas kekelengen. Sue bagi si terangken oleh Paulus ndai, ya. Ula kita salah paham, ya. I bas kita nggo ndatken kemerdekaan enda, i bas kita nggo ndatken kebebasen i bas dosa-dosa enda nari, ya. Ula min terjeng seh ku kita saja, tetapi si marilah ras-ras kita, sikataken ka pe man temanta, ya. I bas kita ndatken kebebasen enda, ya, marilah kita terus nggeluh i bas kekelengen, ya. Ula wari enda, ya, enda perban online nge enda, ya, ntah lenga bo kel perlu kel, ya, nindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak i bas ngelakoken PA-PA Mamre. Tapi tek aku, ya, aminna kita kidauhen pe bagena banci tuduhkenndu kekelengenndu selaku kam Mamre. Ya, uga carana, melala carana, bage me ia, melala carana. Soalna dijelasken ka jenda uga cara nehken kekelengen, ya, terperinci kuakap, la melala waktu. Tetapi enda me ia tugasndu selaku kam Mamre, ya, selaku bapa i tengah-tengah jabu, selaku bapa i tengah-tengah perpulungen pe ningku sekali labo masalah. E makana, i bas nehken kekelengen enda, marilah radu ras kita kerina, kam kerina Mamre, i bas nehken kekelengen enda, gelahna banci min, ya, alu kita enggo ndatken kebebasen, alu kita enggo ndatken kemerdekaan, ya, i bas kinitekenta nandangi Kristus enggo menghapusken, ya, kerina dosa-dosanta, marilah kalah situduhken selaku kita anak-anak Tuhan. Ya, nuduhkenca alu nehken kekelengen. Man tengah-tengah jabunta, man tengah-tengah senina-senina Mamre si debanna, man tengah-tengah perpulungen, gereja, masyarakat, ras si debanna pe. Em harapen i bas kita nehken kekelengen i bas wari enda. E makana kuakap i bas biak-biak kegeluhen, ya, si erpalasken kekelengen enda banci kuakap ipraktekkenndu i bas tengah-tengah kegeluhenndu. Sentabi ntah bicara ngajari kal gia aku kari man bandu Mamre, tetapi enda menjadi bahan oratenta i bas wari si sendah, tek kami, ya, bahwa bahan enda menjadi pegangen i bas tengah-tengah kegeluhenta, janah enda banci mbabai kita reh dewasana kita erkiniteken nandangi Kristus. Jadi, si barem kuakap i bas kami nehken kesimpulen i bas wari enda, selamat nggeluh i bas nehken kekelengen man bandu kerina bapa ntah pe Mamre. Bujur. Bujur sisehken man bandu, Vikaris kami, si guna ngerangkum ntah pe mereken kesimpulen i bas ogenta berngi sendah, i ja enggo tangkas terang ku tengah-tengah perpulungenta kerinana, amin gia sebagian kita i rumah ngikuti kebaktian enda. Mudah-mudahan Kata Dibata seh man banta kerina ras Kesah Si Badia tetap nampati kita banci ndalanken si mehulina i bas kegeluhenta. Jadi, i bas si enda kerinana, siterusken ka acaranta, emkap seh kita ku persembahen rende kita i bas nomor 289 ayat 1. Bujur. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilinggementa, malem ateta. Tuhan Dibata pedalementa, penanam-nanam bas geluhta. Senina-senina Mamre, kenca enggo dung sibereken persembahenta, maka siterusken ka acaranta, seh kita ku doa syafaat. Enda doa syafaatta ipandu oleh vikarista. Jadi, man bandu vikaris kami, enggo banci bawandu kita i bas doa syafaat. Kekelengen kami, mari radu ras kita ertoto i bas pertoton syafaat bage pe notoken kerna persembahenta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, melala ikataken kami bujur, Tuhan, ku adep-adepenNdu, i bas penemanindu, i bas pengarak-ngarakndu kami kerina anak-anak Tuhan. E maka kentisik ndai pe, Tuhan, enggo ka banci iorati kami kerna kataNdu. Uga kami selaku anak-anak Tuhan, ntah pe Mamre, i bas nehken kekelengen sapih-sapih kami, anak-anak Tuhan, i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah perpulungen, ntah pe i tengah-tengah gerejandu i bas GBKP Runggun Jambi enda. Ajarindu kami i bas makeken katandu enda, Tuhan. Alu bage, Tuhan, i bas kami makeken katandu enda, banci terkelin kami, janah melala idatken kami kepentaren si rena i bas Kam nari, Bapa. Bapa kami si ni Surga, enda pe, Tuhan, i bas perdalanen PA Mamre kami i bas berngi enda pe banci erdalin alu mehuli, enda pe ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu saja. Enda kerina perbahan pengarak-ngarak Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda pe, Tuhan, i bas pertoton syafaat kami enda, ertoto kami emkap nandangi kekelengen kami si mada jabu, emkapken kekelengen kami Bapak Rini Sinulingga, tah pe mewakili i bas sektor Filipi nari, Tuhan. Enda pe, Tuhan, ipasu-pasundu ia sada jabu, baik i bas kesehaten, i bas pencarinna pe, Tuhan, tah pe pendahin kekelengen kami enda. Kami tetap sierdahin i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe, Tuhan, anak-anak i tengah-tengah jabu emkap Rini Sinulingga, kekelengen kami enda, i bas masa-masa pendahinna pe, Tuhan. Enda pe tetap ipasu-pasundu kekelengen kami enda. Alu bage pe, Tuhan, ia banci erdahin alu semangat si tuhu-tuhu, janah alu nehken tanggung jawab si enggo bereken pendahinna pe ku bas ia. Alu bage, Tuhan, banci ermeriah ukur ia i bas ndatken hasil arah pendahinna enda. Bage pe, Tuhan, kekelengen kami Lisa Sinulingga pe, enda pe i bas masa-masa perkuliahenna pe, Tuhan, ipasu-pasundu ia. Berekenndu kepentaren nandangi kekelengen kami enda. Alu bage pe, Tuhan, banci idungina perkuliahenna, janah idatkenna hasil si maksimal i bas ia ndatken perkuliahen pe. Bage pe kekelengen kami nini bulang si tading i bas Medan pe, Tuhan. Enda pe ipasu-pasundu gelahna banci tetap sehat-sehat saja i bas masa-masa tuana pe, Kam tetap sierdahin ku tengah-tengah kegeluhenna. La lupa pe kami, Tuhan, emkap kekelengen kami nini Biring si tading i bas Kabanjahe pe. Alu bage tetap ipasu-pasundu, berekenndu kesehaten si tuhu-tuhu nandangi kekelengen kami enda. Aminna kidauhen pe kami arah ingan enda pe, Tuhan, tapi tek kami, Kam tetap si mpersadaken kami teruh perkuah ateNdu saja. Bapa kami si ni Surga, endesken kami kekelengen kami enda, Bapa Rini Sinulingga, sada keluarga ku bas tanNdu saja. Kam tetap si njayam kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami si bas paksa genduari enda lit dalam kelemahen tubuh, emkapken Bapak Melinka Sembiring, bage pe Bapak Gina Sitepu pe, Tuhan. Ipasu-pasundu kekelengen kami enda, Tuhan, gelahna alu bage pe, Tuhan, kesehaten si simpar ku tengah-tengah kegeluhenna tetap iberekenNdu, aminna lit pe tambar si konsumsina pe, enda pe ipasu-pasu Tuhan. Alu bage pe, Tuhan, sabar kami bas nimai pemulihen tah pe kesehaten nandangi kekelengen kami enda. Keluarga si mendampingi pe, enda pe ipasu-pasu Tuhan, gelahna alu bage pe, Tuhan, tetap semangat keluarga i bas mendampingi kekelengen kami enda. Alu bage pe, Tuhan, i bas nimai kesembuhenna pe, tetap kami sabar. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami kerna Mamre i ja pe ringan pe, terkhusus pe Mamre Runggun Jambi enda pe, Tuhan. Ipasu-pasundu ia kekerina, Bapa kekelengen kami enda, baik i bas pencarinna pe, baik i bas pendahinna pe, enda pe tetap ipasu-pasundu, Tuhan. Alu bage pe, Tuhan, i bas situasi kami i bas pandemi COVID-19 enda pe, Tuhan, banci tetap erdalin alu mehuli pencarin kekelengen kami enda kerina. Gelahna alu bage pe, Tuhan, banci ermeriah ukur kerina Mamre, janah kiniteken Mamre pe, enda pe tetap iberekenndu kepentaren man bana kerina, Tuhan. Alu bage banci isehkenna sura-surana nandangi Kam saja. Bapa kami si ni Surga, kentisik ndai pe enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Ipasu-pasundu persembahen kami enda, gelahna banci min ipakeken gerejaNdu guna pebelangken gelarNdu i tengah-tengah GBKP enda. Alu bage, Tuhan, ermeriah ukur kami kerina, si tading pe bas kami. Ajarindu kami makekenca guna ncukupi kebutuhen kami sekalak-sekalak. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ertoto kami, Tuhan, kerna situasi ras kondisi negara kami Indonesia enda i bas masa-masa pandemi virus corona enda pe, Tuhan. Enda pe, Tuhan, la erngadi-ngadi kami mindo penampat man baNdu saja. Ertoto kami radu ras kerina man baNdu saja, Tuhan. Gelahna Kam si mereken kepentaren nandangi kerina masyarakat si tading i bas Indonesia enda. Gelahna banci min mengikuti kerina anjuren si rehna i bas pemerintahan nari. Alu bage, Tuhan, pemutusen mata rantai i bas penyebaren virus enda banci berhenti, Tuhan. Alu bage virus enda pe banci meter erkedungen i bas doni enda nari. Kerina tim para peneliti ilmuwan pe si mencari antivirus enda pe Tuhan, ipasu-pasuNdu ia, berekenNdu kepentaren man bana pe Tuhan, gelahna banci min meter idatken antivirus, alu bage virus enda banci berlalu i bas doni enda nari. Bapa kami si ni Surga, kerina kegeluhen kami pe, baik i bas masa-masa perbeben enda pe, iendesken kami kerina ku bas tanNdu saja, alu bage pe Tuhan, Kam tetap si njayam kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas berngi enda pe endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, gelahna Kam tetap si erdahin, gelahna Kam tetap si njayam kegeluhen kami selaku kami anak-anakNdu saja. Bujur Tuhan, endesken kami pertoton kami enda ku bas tanNdu saja, sebabna reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Sigejapken keleng ras Kata Dibata nemani kegiatenta wari sendah i ja acara Mamre i bas wari sendah enggo erdalan alu mehuli. I bas si kerina sehken bujur man Tuhan, bage pe sehken bujur man bandu, senina Mamre kami, Bapa Rini Sinulingga selaku tuan rumah, man bandu pe Vikaris kami, si erdahin guna ngerangkum bahan PA Mamrenta wari sendah, bage pe man bandu Pertua Paberian, enggo banci kita ras pulung, senina Mamre kami pe Bapa Pepi Tarigan, enggo banci ras kita pulung memuji Tuhan i bas PA Mamrenta. Jadi, sehat mejuah-juah kita kerina, acara Mamrenta enggo dung, Tuhan si masu-masu kita kerina, tetap jaga kesehatan. Bujur. Ngesamken kesah nggit maka pe ia.